Ayo, abang mano tasapo ang lo? Dak ado den no, eh. Ko dek pai pawai tang ah, basobok den jo cucuang no yang lai di bini urang lah. Lah samakin rancak kini nampak den, panjang pangana se deh. Dek pai pawai ka batang pang. Iyo no, kok sabalun jadi bidan ni tang. Deh, saketek rancak den no, eh. Den imbau basalengai nyo, bajantan mancoliak ka den ni. Kiro laki tu. Oho, kue malaikat biak samo pun dah. Jangan tu ya. Eh, mantap lo no, ado no lo bek no kato-kato tu eh. Obe bako cak ang aja mangkana. Assalamualaikum no. Salam. Apo kaba no, lai dak sibuk ah? Ah, ado apo, Kak? Eh, idak eh, ado ka di samping nyo ah. Eh, bik tu. Duduaklah, Kak. Yo, makasih deh. Yo. Ha, nyo bik ko no ah. Kok dicolik-colik pambangunan di nagori awak ko kan lai rancak. Ah, nan jalan lai elok. Nan fasilitas di masyarakat awak ko lai lah bisa dikecek an terpenuhi sagalo madak no. Sangai betul, cewek sangai dak nyo apo tu. Sabonto lai kan awak ado kapamilihan kapalo kampuang. Ah, nan kapalo kampuang kini ko mancalon lo nyo liek. Dek ino urang bapangaruah di kampuang ko, ah, yo butuh je kami dukungan dari ino nyo nah. Itu lah mo butuhnyo ado sorok e nah. Ka basorok bak apo lo dek no eh, sancak deh kinerja kapalo kampuang kini deh ah. Kau kacuang di ancak cek kau. Eh, apo dek baitu lo no ngecek deh. Kok yo basorok? Apo sorok e teh no? Apo lah sorok e, ka dapek piti lah, ka 40 uang dapek di ko mah. Eh, kok 40 uang deh kan lai tajamin dek no deh dak? Ah, nan 40 uang deh, bak apo kiro-kiro angko-angko dek no deh? Kok surang uang tu satuih, kok 40 uang 5 juta. Ha, satuih surang uang, kok 40 uang 4 juta lah yo, Neno. Elok uang dah ka bayu den sajuta den. Eh, itu tu gampang nyo, Neno. Kan lai tontu dek no siapo yang ka dipiliah deh. Kapalo kampuang kini deh, ah. Parak ka tontu deh nak, jangan lubang tu deh. Ah, yo tu no. Uang yang kinerja rancak deh, wak lanjutkan no. Ndak tu rancak-rancak tontu piti deh nyo. Eh, itu tu deh aman nyo, yo, Neno. Den antan lah kali piti 5 juta deh ko. Yo lah no, den baliak tu deh. Ani sajuta inyo mah nyo elok ani dukuang dia nah.